Вӗсем ирӗклӗхе юратаҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче пӗтӗм тӗнчери казаксем хӑйсен пӗрлӗхӗн уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уявӑн ҫирӗплетнӗ кунӗ ҫук, ҫавӑнпа та хӑш-пӗр регионта вӑл темиҫе кунлӑх фестивале ҫаврӑнать. Чӑваш Республикинчи казаксем вара паян наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Пирӗн ҫӗршывра казаксен пӗрлӗхӗ 16-мӗш тата 17-мӗш ӗмӗрсенче ирӗклӗ тата ҫарпа патшалӑх службинче тӑракан ҫынсенчен йӗркеленнӗ. Пирӗн патра вӗсен пӗрлӗхӗсем пулман, анчах Сӑр хӗрринчи чикке, Етӗрне, Курмыш, Алатырь крепоҫсене казаксен хурал отрячӗсем те хӳтӗленӗ. Хусана илсен вӗсенчен чылайӑшӗ кунтах пурӑнма юлнӑ. Православи тӗнӗшӗн, казачествӑшӑн тата Тӑван ҫӗршывшӑн республикӑри казаксен пӗрлӗхӗ йӑхран-йӑха пыракан йӗркене ҫирӗп пӑхӑнать. Халӗ казаксем хӑйсем йӑли-йӗркипе тата культурипе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштараҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ, мӗн ачаран лаша утланма тата хӗҫ тытма вӗрентеҫҫӗ. Анчах ӑна хӳтӗленмелле чухне ҫеҫ кӑларма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ытти чухне вара Турӑ саккунӗсемпе пурӑнмалла, пӗр-пӗрне тата йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов.